E il primo brano che suoneremo si intitola Yes or No, è una composizione di Wayne Shorter.